Ikko jador sar olode tar baj ar songskriti. Ei diyen jinissoi ikko jat tigi thai, onno jadottun judo oi. Mattor ama jat rokkhar andolonot begottun jelaji olode ei baj ar songskriti. Hi somaj songskarok, hi rajnitibid, hi buddhijibi, hi sikkabid, bege Bangla salande. Raja babu bade ekjonoreyo haj Changma hoda hoibatte no degong. Bejado hoda hi hom? Changma hodai post dile Changmauneyo made no san. Changma hodai likke kobita, golpo, uponnaj Changmauneyo no hinon. Hi ekkan besunjug obostat pojje. Andolon bana protirodhmulok obo siyan noi. Unnayonmulok andolono oi pare. Italy Renaissance unnayonmulok andolon elo. Englandot silpo biplob unnayonmulok andolon elo. Ei diyen andolonor at dhurinei ecche pittimi eddur ecche. Bangla bhashan boron pirononar poidene British sasonor odine Raja Ram Mohan Rai, Bidyasagar hoite Robi Thakur song manuchunor sahitto andolon obodan rageye. Amar jat rokkhatte bhaj ar songskritire gora dhurinei unnayonmulok andolon arombo oi pare. Iruk jugor telatilit tigi thakko gele Bangla, Ingreji hamakkai siga puribo. Se dame hulele German, French, Chinese-o sigi raganar goroj age. Aro jor de puribode suddo uchcharon ar gucche guri hoda hoi janana ugure. Iruk jugot gucche guri hoda hoi janana anore sofol obar sabi mone gora oi. Ama Changmaun gucche guri hoda hoi no jani. Iyen hamakkai siga puribo. Tobe onno baj sigibe mane iyen noi je nijo ma baj puri pelebegoi. Ma bajo ugure amar osagojje odhikar jemon age, se loge daittoyo age. Bejade ene ama bajchan sorja guri no dibak, amattuni gora puribo. Ami Changma, haron ami Changma hoda hoi. Muottun Changma hoda aji gelegoi, pittimittun Changmaun aji jebakkoi. Mattor hono jone judi honde oi, "Dur tor jat, mui gome heballe oye," talen hissu hobar nei. Kheyal gojjo, baj, songskriti ar mon, ei tinan jinis, ekkan jinijot tinan sengera. Bejado hodat jedok akkeng obong, sedok bejado hachchek pebong, monano bejado dokke obo. Uju surunge Changmaun pokkor oyonde Bangalo ugure enei. Rung rang jagat gome Bangla no janonde Changmaun ejo uju surunge agon. Mattor hodai hodai Bangla bajedonde sikkito Changmaune sok tebot guri no paribi togebakke. Bejador songskitiyan porong goradon didiyo Bangla bajede sikkito Changmaune. Senotte ho jai bejador songskriti somede bhasar at dhurinei. Karon monanor sabdik rup olode bhasha. Monoi bhasha, bhashai mon. Dibe jador je otte bhashar pattokko oi, je otte songskritir pattokko oi, thik se otte monoro pattokko oi. Ortat bhasha, songskriti ar mon eki jinijor tinan sengera matro. Senotte Changmaunor mon balet gotto gele age bhashan balet gora puribo. Bhashan unnoti guribar ekmatro pot chorja gorana. Changma bhashanore somaj, dorshon, gyan, bigyan temmang guribar moto upojogi gora puribo. Changma bhashanore Nazrul Islamor bidrohi kobita ojom guribar moto upojogi gora puribo. Changma bhaj chorjatte ei gongaror ujonit patuli dhurinei jara mon doro guri ham gotton, Chakma Sahitto ba Nuaram Chakma Sahitto Songsod, aro agon Changma git joriye manuchun, kobita, golpo, uponnaj ligiye uni. Amar usit obo tarare ade hodale bolabol dena, nijoreyo bhaj chorjat uskar gorana. Ei bhaj chorja hono di ekjonor ham noi, jorajori gorede hamo noi. Puro jattor ek joda ham. Changma jattore hoj pele ejo nijo bhaj ar songskriti chorja gurinei pittimi bugot Changma oinei tigitei. Rabindranath Thagure Sikkar Herpen name ekko namkora probondo likke. Se probondobot hotte ma baje poille sikke ma dudo dokke, ortat ukko gurotte mar dud jendokke hamor, mar baje poille sikke denayo thik sendokke hamor. Gelle Brihospotibare Nanyesor jeinei ekkan cha doganot somilung. Ukko at boyecche Changmai hotte, primary schoolot mastorune hi Changma hodai porande, Banglai porele te na il oide. So ebar ami hundi jer? Amare hi Bangal banar, nahi ami nijottun Bangal or? Babi so. Tomado ekkan pijor agene, video bo thum gorong. Accha, ami gop dede do Changma hodai gop di. Mattor Facebook-ot post dede hette Banglaidi. Changma hodai ligileyo madade hette ditri lage? Toma motamottan comment-ot jani do.